Sum hau mahmah, Zakhai, Kazin, Kachin, Sian cihte khawng in ah, sun le zan ah, kha khat sung kha nih sung in ah do ding zo ding hi hang. Thau nei khempeuh, mi khempeuh in ah do ta ding hi hang. I vek in ah a sawt pen kha thum sungah zo ding, a vek a kap khin ta ding hong cih taktak leh tua ciang i pal uh phamawh ding hi pan hi. Tua lopi in ah i mawk kap le pen ei hanga khuazang bup tai ding, kap kei leng tai lo ding. Ei hanga khuazang bup kihal tum ding, kap kei leng kihal tum lo ding. I kap nop tantan thuak zo lo a, cih nading thei lo lian i hih leh khuasung peuhmah kap lo ding ah, khua tawh kinai hi hong kap lo ding. Khua khat peuhpeuh panin ah a paikhiat ciang, ahih kei leh khua khat peuhpeuh a zot ciang a tun ma gam palakah kilai ding, kap ding phamawh lo tua. Khuasung bela na om le pen nang pen Zomite a it hi lo, Zomite a that hi lel na pen. Na ciamteh lo maw, kua a min gen lo ding. Thau tawi in Zomi min pua mawkmawk in ah, PDF min pua mawkmawk in ah, khuasung khawng na om cip leh tua pen, tua khuasung pen kithat hen na cihna hi. Kihal tum hen na cihna hi. Tua ciang nang pen Zomite a dinga, mipite a dinga damiah, cinggiah, IS hi lel na. Na theih lo ve. Thau tawi na cih leh gam palakah om ding, gam palakah pang ding, gam palakah a paipaina lampi ngak khinkhian ding, tua takah kap ding. Khuasungah om cih, cih khawng galkapte in hong delh. Nang tawh, tua khuasung tawh, nang hong huat mana tua khuasung a te zong a vek a that khin ziau. Nang om kei lecin tua khua kihal lo ding e. Nang om kei lecin tua khua te si lo ding e. Nang om kei lecin tua khua tai lo ding e. Leitung piancil a kipat tua khua galtai ngei lo pi e, tua khua kihal tum ngei lo pi e. Nang hai lua dawi lut na tak cianga thau tawi pung mawk in ah mipite a kithah theih nadinga mipite lakah om cip na ve. Mihai. Thau na tawi leh gam palakah om ding. Galkapte hong paina a ciah a kuana pang ding gam palakah. Ngak khinkhian ding. Tua kimah an huan lum lel buk lam. Hong pai peuh kap viau. Tua hi lel ve. Thau tawi leh khuasung mawk kap cih bang. Nang hanga khuasung kihal tum. Nang hanga khuasung mite tai mang. Tua khuasung a te pilvang lel cih tun. Tun kuan huh ding. Mi a 30,000 a teng a tai kei. Koi tak an ne ding. Galtai lo zong meh kician ne zo lo. Lim be tun kam khente lawm ta hi kammal khat zang ning e. Puksi bel om liang kiakin thau di bel lamet om del lo dia cih tak bang. Ei le i huansa i duh huna i nek pen nak nop lua. Lim maw lim lo thupi lo. Mi huansa ngak khawng peuh. Mi hong piak ding a kician lo pipi khawng ngak a nuntak khawng tun sim di ta. Ok? Hehpihna tawh thau tawi te peuhmah hehpihna khuasung peuhmah om thei lo ding. Tua khuasungah mi gilo a mankan vet lo a si lo mah om le va pai le kai khemang dina khuapua vik ding phamawh lo hi. Khuasung khawng palik galkap tawh om khawm kei bo. Tua khua pen nang hangin ah a khuazang bup a lal ding. Nang hanga khudawng ngen a piang ding. Nang hanga mipalang a piang ding. Nang hanga meigong tang a piang ding. Nang hanga kihal tum ding kithat ding lo. Tua khuasungah na om a om thau tawi khat peuhpeuh. Van na deih khat lei ciahziau. Khuasungah giak tam om cip om thei lo. A dan man lo tua bang. Leitung bup pi la cin tua bang lo om ngei lo.